souvenir déambule derrière ses paupières closes, car il est des images qui nous restent plantées dans le cœur à tout jamais. L'image qu'Auguste a dans le cœur, c'est la silhouette de sa Zelda, 20 ans plus tôt, une nuit dans le chapiteau. La première fois qu'il l'a vue, elle avait 18 ans. Lui venait de Roumanie. Contraint par la pauvreté, il avait quitté son pays pour trouver du travail. Elle était fille de trapéziste. Elle est née dans le cirque. Cette nuit, 20 ans plus tôt, dans le chapiteau, Auguste est figé derrière le rideau de velours rouge. Il observe la jeune fille. Elle est pieds nus, vêtue d'une chemise de nuit blanche. Elle essaye de marcher sur une corde tendue. Elle arrive à peine à faire 2 ou 3 pas et tombe sans cesse. Ses nombreuses chutes ressemblent aux feuilles d'automne quand les arbres les abandonnent. À la 15e chute, Zelda reste assise sur la sciure, le visage entre les mains. Aux secousses que sa silhouette fait, Auguste devine ses larmes. Il s'approche de la jeune fille, lui tend un mouchoir plein de nœuds. Zelda arrête de sangloter, accepte le mouchoir et défait un des nœuds. Et lorsqu'elle défait le nœud, il y a des confettis qui s'éparpillent sur sa robe. Du bout du doigt, elle en ramasse un confetti rouge, et le colle sur le nez d'Auguste. Le jeune homme est magnétisé par le regard de la jeune fille. Il arrive à peine à prononcer 2 ou 3 mots. Vous êtes légère comme confetti? Vous faites somnambule? Le rire de Zelda éclabousse le cœur d'Auguste. C'est à ce moment précis que leur amour est né. Une funambule, un clown, leur amour a vogué, a grandi au fil des saisons. Mais le plus grand des amours n'est pas à l'abri d'une brèche. Dans cette infime fissure est venu se loger le sourire d'une autre femme, Svetlana, une jolie écuyère russe, qui donne aux hommes le goût de l'aventure. Auguste n'a pas pu résister. Il a cédé à la tentation d'un autre corps. Une fois de trop. Bien que Zelda ait pardonné, cet écart a meurtri Auguste au plus profond de lui-même. Sentiment de culpabilité, regret. Auguste a laissé ses poisons effilocher l'amour qu'il portait à Zelda. Chaque jour, Auguste vend ses sourires éteints. Chaque jour, Zelda marche pieds nus sur le fil de sa vie. Sans point de départ, sans point d'arrivée, elle cherche juste un équilibre. Arriver à retrouver les premiers moments heureux, arriver à retrouver les premiers fous rires de leur histoire. Parce que dans toutes ces désillusions, les seuls coupables, c'est nous.